Van hong pe nuam ung ei. Tute letsong piaksak dingin ah Reverend Doctor Kham No hehpihna tawh zahtakna lianpi tawh sam ung ei. Tua le Pu Go Sawm Khup innkuanpih nu maw, hehpihna tawh letsong piaksak dingin hong kanto vo, lungdam ei. Lungdam mahmah hang, a munmun banah Zomi nam ning si mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Tuna Zomi khempeuh tang ding thungetna hun khat la nuam i hih manin tua munah hong makaih ding Doctor Khaipi, Sia Khaipi khutbetna tawh muang ciacia ni. Hai le guai, i mi le i nam a dingin ah thungetna hun khat nei ni. Hehpihna tawh naupangte zong a daih theih nadingin ah nu le pate na na kem un la. Hih pen a nungta Pasian mai-ah thungen ding le i gam le i nam a ding thungen ding ahih manin ah a dai theithei takin om in ah i lungsim ciat ah zong thungetna nei ding hi hang. A nungta kong biak uh Topa Pasian, mihing na bawl lakah Zomite zong Topa nam khatin nong bawl a, nangma thupha piakna le nangma hehpihna tawh hun khat lai-in Zogamah tengin, tu ciangin ah Topa Pasian, hih ah tuipi gal, tuipi giat kantanin ah America leitang hih ah Oklahoma, Tulsa khuapi ah nangmah in nong puak hi. Ngimna nei-in Topa, maban sot ding kote in ka maban uh bang lian hiam cih a teltakin ka theih loh uh hangin, nangma i geelna le ngimna nuai-ah kote hih lai mun hong puak cih umin na min kong phat uh hi. Nidangin hih Tulsa ah Topa, Zomite Topa khut kuai leng a kisim thei bek ka hih uh hangin, tuhun ciangin a tultulin ah nangman hih lai munah nong puak a, nangma hehpihna hi cin lungdamin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, tua bek tham loin ah Topa, hih gam mahmah tung bek loin nasep silbawl maban tek nei-in ah, zi le ta nei-in Topa, hih khua sungah kote nong pungsak hi. Na minthang ta hen Topa Pasian. Cidamna punnate nangma kiang pan ahih man ka lungdam hi Topa. Zomite cidamin pung henla, pung semsem henla Topa, mivom mikangte lakah kizel bek loin tuate a makaih zo dingin Topa ka nam uh Jesu min tawh thakin thupha ka pia uh hi. Nangman hong lamkaih ta in Topa, Zangma mite ka hih uh hangin nangmah in thupha hong pia peuh lecin, hun tomno khat sungin Topa mite etteh, mite pahtak, midangte a makaih zo dingin Topa nangmah in ah hong kalsuanpih thei ding cih ka um uh hi. Tua ahih manin Topa Pasian, ko Zomite hih lai mun bek hi loin Topa, Oklahoma mun tuamtuamte le US gam mun tuamtuam ahi ta leh, leitung mun khempeuh a om Zomi khempeuh Jesu min tawh thakin thupha ka pia uh hi. A ci uh dam hen, pungin khangin minam tuamtuamte thupha pia zo le a huh zo, a makaih zo dingin Topa, ka namte uh nangma khut sungah kong ap uh hi. Kilamto ta hen Topa Pasian. Na mite Topa khatvei lamto ta hen. Pawlkhat in zong Pasian ci-in ah nangmah hong lo kim khol lo kha thei mai ding hi uh. Hi ta se leh Topa, nangmah hong hehpih inla, Zomite nangma min tawh kivawh minam ahih manin, ka tuntunna uh ah Topa nangmah hong lak ta. Nangmah hong phawk kik leng hisak ta. Ka sep, ka bawlna uh ah, ka vaikuanna uh ah, ka sangkahna uh ah, ka pilna sinna uh ah, ka hihna khempeuh ah Topa Pasian, nangmah hong bulphuh kimteng hisak ta in. Tulaitakin Topa Pasian, Malaysia ahi zongin, Thai gam ahi zongin, India gam ahi zongin, ka mite uh hih lam hong pai ding zong tampi tak om a, tun zong paipai zong om lai kha ding hi. Tuate khempeuh nangman kem in thupha hong piaksak inla, a om omna mun uh ah Topa daupai-in, lauhuaina, cimawhna, migilote bawlsiat theihnate pan nangman kepsak inla, hih lai mun mahmah ka kimuh kim theih nading uh nangman hong puak ta in ci-in ah kong ngen uh hi Topa Pasian. Topa Pasian, ka mite uh nangman khatvei lapsangsak ta in. Tu-in zong Topa Pasian, hih lai munah Zomi makaite ahi zongin, US gam uh ah Zomi makaite ahi zong, ka minam uh hong makaih siamte ahi theih nading nangman pilna hong piaksak ta in. Theihna hong piaksak ta in. Tua bek tham lo Topa Pasian, pilna, siamna, a diak dingin music lam ahi zongin, siamna tuamtuam nei zong tampi om hi uh. Company tuamtuam ah nasem ulian tampi zong om ding hi Topa, ka mite hong sanglapsak ta in. Nangmah theihna tawh Topa nungta in, ka namte uh it in a huh thei, ka minamte uh a huai zo dingin makai lianpite hong pia ta in Topa Pasian. Nangmah khut sungah kong ap uh hi. Topa, nong piaksa tanote zong a makaih siam nu le pate ka hih nadingun zong thupha hong pia ta in. A neih bekin nei loin Topa, nangma zia tawh kituak, nangma deihdan tawh kituakin makaih siam a, nangma min hong thangsakte bek hi loin ah, ka nam mahmah a lamkhe zo tanote hih theih nadingin nangman thupha hong pia ta in. Topa, khatvei hong ngen lai ung. Ka minam makaite uh cidamna khansauna hong piaksak ta in. Oklahoma, US bek hi loin Topa, leitungah